Televidente, danki. Bon bini na otro edicion di Time Out. Awe den Time Out pa nos un gran honor di hunto cu nos representantenan di Ibiza. Nos ta referiendo na Juan Dakey cu ta chef voor Communicatie en Voorlichting y Camila Dammers cu ta chef di Schoolsport cu kende nos a conversa awe riba weganan escolar. Nos ta bay pa Time Out cortico asina ki nos bin bek nos ta conversando cu tanto Camila y Juni. Televidente, danki pa keda hunto ku nos. Nos ta hunto ku Camila Dammers i Juni Juni Dakey. Um, Camila Bontari, laga nos kuminsá ku Camila, ladies first. Camila Bontari. Bontari, bontari, danki pa invitashon un bia mas. Bo mesa Camila, nos nos ta entendí ku bos tin un weganan eskolar den porta kinanan. Konta nos Cuanto trabou esaki a encerá pa boso? Sí, sigur cu sí. Esaki ta e di dos edicion eigenlijk di Weganan Escolar. Aña pasado ta e prome edicion, aña aki ta e di dos. Dus eigenlijk e ta mas bien e final di e deporte escolar cu ta tuma lugar durante ful e aña. Dus durante ful e aña tin cierto deportenan cu ta wordo escogi como e deportenan cu lo tin nan final den Weganan Escolar. Y eigenlijk asina e clasificacionnan a cuminsa di luna di october, november, december Te ku mart, dus eigenlijk e skolnan ku ta e partisipá ta konosí kaba, ta e skolnan mihó di kada sektor. I asina e preparashon ta kuminsá di ougùstus ku e schedule sali, tiki tiki bo ta haña sa kua ta e skolnan, kua ta e e aktividatnan, reservá fasilidat, prepará e opening i klousura ku semper ta e, mi ta kere e hit den e weganan unda ku ta, na Aruba pero mundialmente semper. Nan ta look forward na e opening, ki show ta bai tin. Dus mi ta kere sigur e preparashon ta unu ku a kuminsá di hopi tempu kaba i awor nos ta den porta di e weganan. Logisticamente papia, laga nos bai sera cerca Juni. Juni, logisticamente tur cos ta hinca den otro, ki unda tabata e bottlenecks-nan cu boso topa? Pa, sigur sigur e bottleneck no tin per se, mirando cu manera cu Camila caba bisa un rato pasa, tur cos worde programa caba durante e weganan escolar. Ta gewoonweg con pa bo por bisa detayesnan cu bo bisa like ey con nos por haci el un manera caminda cu nos no bay clash cu e examennan, cu nos no bay clash cu e parti di CP cu tur e cos di e scolnan. Des caminda cu nos por duna haya un mas input di e scolnan y tambe di e muchanan cu nan por ta presente durante dje weganan. Dus esey ta loke bo bisa bo cu e detailsnan cu ta minimal compara cu e ultimo añanan. Tremendo. Awor, Camila, cuanto scol lo participa? Wel, eigenlijk ta un total di shete diferente deporte cu ta bay tin. Dus bo tin basketball, futbol, volleyball, beach tennis, badminton, functional fitness, Mi ta faltando un y baile. Dus nan ta shete actividad den diferente categoria y den e shete actividadnan aki nos tin un total di 46 of 45 scol cu a clasifica. Dus toch di mas o menos 90 scol cu nos ta deal cune durante aña bo ta bay tin un representacion e ora di mitad di nan casi cu por ta un scol a clasifica den cuatro actividad, otro a clasifica den uno, pero. En total, ban bisa e desfile di dia 26 di mei lo konta ku partisipashon di e ora 46 skol. Kuantu atleta nos ta opiando di dje? Nos ta serka di 1000 atleta, entre tur e deportenan, e baile deportivo ku aña pasá tabata unu hopi popular na Kas di Kultura. Dus, entre tur tur e aktividatnan, den e dos simannan aki nos ta bai tin total ongeveer 900 pa 1000 atleta. Wow, wow, hopi bon, hopi bon mes. Juni, awor kaba Camila menshoné e ramonan di deporte ku a ser eskohí òf ku ta partisipando den weganan eskolar e añakinan. Kende ta eskohé e ramonan di deporte? Bon, e ramo di deporte ta wòrdu eskohí a base di e kalendario eskolar ku tin, ya ku ta finalnan di e weganan eskolar i esei ta esunnan ku ta wòrdu programá durante aña pa asina disidí kua ta esunnan ku ta bai den weganan eskolar. Pasobra bèrdat, deporte eskolar ta un tin diferente deportenan ku bèrdat no ta aparesé den weganan eskolar, pero nos no tin e kapasidat na e momentunan akinanan pa ketel tur tur e deportenan mirando di refri, tempo ku nos tin pa organisá esaki. Anto p'esei eigenlijk e ta e ta limitá su mes na sierto kantidat di deporte pa hasi pa krea e evento di weganan eskolar i asina tin un vibe grandi entre chikito, nos refiero chikito di kleuter te ku mas muchanan di kolegio ku ta muchanan mas grandi òf muchanan di skola mas haltu, avansando. Ta tene kuenta si e atletanan ta afiliá na kualkier federashon ku sierto momento nan tin sierto, nan pone entre komias, sierto ventaha riba e otro muchanan ku no ta afiliá na ningun federashon, Camila? Sí, esei na e momento aki nos ta limitando e tiki tiki, des na e kaso aki bo tin badminton, bo tin beach tennis, ku no por tin yu miembro di club. Des e ta depende di e deporte tambe, mane pa bisa futbol e aña aki nos a wak ku tin hopi, kasi ful e team ta miembro di club, dus nos ta limit'é por ehempel na dos miembro di club, ku tòg bo ta wak ku e miembronan di club ta trèk e muchanan, nan ta train huntu, asina otro muchanan tambe ta avansá. Pero esei ta un eigenlijk un tópiko ku tur aña nos ta bolbe topa kuné i tur aña nos ta purba limit'é un tiki mas pasobra schoolsport tòg ta keda pa muchanan ku apenas ta kuminsando ku deporte òf pa motivá nan partisipá ku skol i asina kuminsá. Dus sigur ku si bo kier pa nan promé eksperensia ta unu hopi agradabel pa nan por sigui den deporte tambe. Deporte eskolar ta un di e promé pasonan den e direkshon di hiba un atleta desaroyá mas optimalmente. Bo ta mirando esei sosodé, Juni? Ah, sigur, no. Bo por bisa den algun deportenan, bo ta wak ora ku nos ta organisá deporte eskolar, bo ta wak e federashonnan òf e klubnan ta bin yuda nos organisá, sea organisá e kompetensia, komo tambe nan ta manda nan coachesnan bin scout muchanan. Dus, ba misa un voorbeeld, bo tin un landamento ku Jesús, bo kon e stadio, e e tribune ta yen di mirones di famia ke koni, pero ariba e tribune bo ta wak e coachnan ku nan nan ta nan tablet of nan clipboard ta skibiendo nomber i mirando e temponan pa asina nan por vergelijk nan ku e atletanan ku nan tin ku ta kuminsando. Bo tin den den badminton mesun kos, ku nan mes ta organisá e kompetensia pa Ibiza i tambe nan tambe ta bezig scout e muchanan di biaha. Bo tin beach tennis ku tambe nan tambe ta hopi aktivo pa ku e organisashon di e weganan komo tambe scout algun muchanan. Dus sigur si e ta deportenan ku mi por bisa bo awor kina nan for mi kabes ku ta ku ta e presente semper pa saka probecho di e oportunidat ku Ibiza trese dilanti. Dus i e e ta algu di dos banda. Pakiko? Pasobra nan ta organis'é wak tempunan aya, tur kos Ibiza ta ta organisá, organisá, organisá. Awokinan hopi di loke ta pasando awokinan nan federashonnan mes ta organis'é pa nos, pero nos ta ondersteun federashon, klaro, i nan tambe ta sali benefisioso di djele. Pakiko? Pasobra nan ta haña atletanan nobo pa nan deporte. Tremendo, mi ta contento di tene esei for di bosonan. Televidente, laga nos hei un time out cortico asina ki nos bin bek nos tin mas cu Camila y Juni. Welcome to Holland. Welcome to the country of the world's most famous cows. This is where your Frisian flag milk comes from. Taste our nature at its best. Frisian flag. Discover the goodness of milk from Holland. Televidente, danki pa keda huntu ku nos. Nos ta huntu ku Camila i i Juni. Mi kier a felisitá bosonan ku e idea di manera ku boso a splikando kon e wega eskolar ta tumando lugá. Camila, esaki por forma un base dado momento ku e deporte eskolar lo bira e akshon deportivo riba sierto nivel, riba sierto edat aki na Aruba? Sigur ku si. Mi ta kere si nos wak bek na e promé edishon, nos tabatin aktividatnan pa kleuter i base so. E aña aki minister a proponé pa agregá e skolnan avansá, dus nos tin nos tin ora e vòlibòl, nos tin e badminton, nos tin e basketbòl, dus tin vários aktividat awor pa skolnan grandi tambe. Dus mi ta kere tiki tiki, manera Juni ta bisa, tiki tiki e ta sigui krese te ku por ta Ful e kalendario eskolar lo kaba òf lo finalisá den weganan eskolar. Awor tin algun ku ta wòrdu terminá mesora, ban bisa un futbal a yòngens ku ta bai kaba awe, pero tin otro ku tòg mi ta kere aki dos tres aña bo por bisa ku ful e kalendario eskolar di Ibisa lo terminá den e weganan eskolar. Por ta nos no ta bai di solamente 1000 atleta, por ta ta 1500, 2000. Dus mi ta kere e ta un proyekto tòg ku lo por sigui i ku Ibisa lo por sigui karga i tiki tiki drech'é, mehor'é i tambe agregá mas deporte. Ta registrá tur aktuashon di kada atleta eskolar? Kon asina? Ta registrá loke nan ta hasi, si ta kore, si ta landa, nan tempunan, e ta wòrdu registrá un kaminda serka boso? Sí, dus den tur aktividat tin resultado. Dus eigenlijk yun aktividat no ta solamente pa partisipá, tur di nan ta ku resultado. Esaki nan ta wòrdu komuniká ku e skolnan mesora. Dus e komunikashon di IBIS eigenlijk ta direktamente ku skolnan i tambe e tim di Juni ta hasi un bon trabou di pone tur kos riba Facebook pa asina por informá e mayornan. Sekemen ku boso internamente tin sifranan di e último dos añanan ku boso ta bezig kuné, di tur e muchanan ku a partisipá den weganan eskolar, Juni? Sí, no, sera sigur, bo tine, bo tinele uno digitalmente via nos mesun plataforma, via e resultadonan di e competencianan, una vez cu Ibisa publica esaki, pero tambe bo tin e federacionnan cu ta organisando e competencianan akinanan, cu nan tambe tin nan stadisticanan, pasobra ora bon e mesun stadisticanan cu e federacion ta usando akinanan, nan bo bai presente na nan federacion madre y tambe asina nan mester bai presente na gobierno pa diferente proyecto cu nan por haya subsidio. Dus, Stadístikanan t'ei sea via Ibisa i tambe di e partnernan ku ta yuda nos organisá e kompetensianan akinanan òf e pre-kompetensianan akinanan. Camila, konta nos algu di e apertura i e klousura. Tin show spesial? Ta bai tin algu, something special pa e muchanan aki? Sigur ku si, mi ta kere nos a pasa un wega interinsular ku e defile ta ta nètjes, bon organisá, ambiente di brass band tambe ta tin show i esei ta e kaso atrobe pa weganan eskolar. Djis interinsular nos ta tin 120 atleta òf partisipante, biaha tin 1000, dus mi ta kere ta bai ta un desfile di no sinku minüt pero por ta kasi 20 minüt ku tur e skolnan drentando den Frans Figaroa, sigui pa un show i mas ku klaro e speech di e mandatarionan. Pero e show semper nos ta bisa ok, bo a tene kort en krachtig pasobra atrobe bo tin kleutertjes te ku skol avansá. Dus eigenlijk e grupo ku bo tin ku entretené ta un tiki hopi variá, di sinku aña te ku diesocho aña. Pero semper nos ta purba di haña un manera pa meet halfway. Dus eigenlijk e apertura dia 26 ta na Frans Figaroa, e ta habri pa públiko, dus ken ku tin famia, yu, bisiña ta partisipá por bin wak òf simplemente un hende ku ke apoyá e deporte na nivel eskolar por yega na Frans Figaroa dia 26 pa mas o menos 6 or ya kaba tin happening. I tambe Jola Veis ta bai te closing dia 10 di yüni kaminda e premionan mas esperá ta wòrdu partí, dus e dosentenan di aña, e skolnan di aña i tambe e MVPnan di kada deporte nos ke wara nan tòg. Bo por parti nan e mesun dia pero nos ke tòg laga e skolnan un tiki den spanning. Anto nos ta parti e premio MVP nan tambe na Jola Veis dia 10. Camila, bo contesta e ultimo pregunta di biaha pa nos tin cu cera tambe. MVP nan, cu ta hopi importante pa pa e desaroyo di di nos deportistanan aki na Aruba. Televidente, mi ta invita bosnan tur 26 di juni na Frans Figaroa, di 26 di mei na Frans Figaroa, 10 di juni na Jola Veis Ballpark caminda cu tin apertura dia 26 y dia 10 ta bay tin e clausura di e Weganan Escolar 2023 cu ta priminti di bira algo fabuloso. Awe den Time Out cu gran honor Camila y Juni. Camila y Juni, masha masha danki. Danki pa e bunita trabou cu boso ta haciendo pasobra berdaderamente e cos aki ta priceless. Thank you.